Дьокуускай куорат саас ахсын сытыы кыһалҕаларыттан биирдэстэрэ муус буолбут суоллар. Онон нэһилиэнньэ сатыы хаамарыгар эрэй элбэх. Ону барытын учуоттаан туран Мария Охлопкова халтарыйбат тирэхтээх атах таҥаһын кэтэ сылдьар. Оттон быйыл эрдэ ириэри буолан чалбах бөҕө таҕыста уонна бу эмискэ тоҥоруу буолла, онон алдьархай халтархай буолла дии саныыбын. Мин манньаттаах таһына сылдьабын, ол диэки олоробун. Онно суола да куһаҕан, Рыдзинскай уулусса олоччу бадараан чалбах буолааччы, оттон билигин эмиэ тоҥон онно сүрдээҕин халтархай буолан турар. Бу тахсар көстүү тустаах тэрилтэлэр, салайар компаниялар үлэлэрин ситэ толорботторун түмүгэ. Дьон хаамар сирэ дьиҥэр ыраастаныахтаах этэ да, күн уота уулларыа диэн эрэнэллэр. Күн көрөр сириттэн күлүккэ киирдэххэ дьиэ таһыгар, тэлгэһэҕэ дьэ бу курдук хаар тоҥмута чэҥ мууһунан көрө сытар. Дьокуускай куорат кирдээх буолан кумах тарханан киһи антон сылтаан дьэ халтарыйбакка эрэх турах хаамар. Дьокуускайга кыһыны быһа суолга кумах ыспыттара. Кумах киһи атаҕын таҥаһын анныгар, массыына көлүөһэтигэр сыстан куораты биир гына тарҕаммыта хата билигин абыраата. Ол да үрдүнэн травматология пуунугар күннэтэ элбэх киһи сылдьар. Анна Данилова илиитин эрэнгиэҥҥэ уһултарда. Били хаар бастакы уулларан баран били маннык чалбах үүрбүт этэ. Онно муус буолбутугар хааман иһэммин эмискэ оттон түспүтүм. Онно билиибинэн тайаммытым. Билиибэр хунгалаатым, ньыгынан илиим тостубут диэн ити туохха гипс ааһыйдабын. Кырдьык, инчэҕэй хаар түһэн баран тоҥорбутугар Дьокуускай суоллара иистэрэ мууска кубулуйбута. Ол түмүгэр соһуччу травматологияҕа көрдөрөөччү ахсаана элбээбитэ диэн сэбиэдиссэй Екатерина Копырина бигэргэтэр. Онтон бу кадрга арыый аҕыйаабытын бэлиэтэ көстөр. Холобура, бу үһүс чыһылаҕа понедельникка 137 суһал көмөҕө наадыйан киһи кэллэ. А так күн аайы где-то тоҕуһунтан сүүсчэкэ киһиэхэ диэри күн аайы биһиэхэ кэлэ тураллар. Маныаха аҥардас быйыл үс ый түмүгүнэн Дьокуускайга 6606 киһи эчэйии араас көрүҥүн ылла. Ол иһигэр саамай улахан көстүү кубулҕаттаах кулун тутар ыйыгар 2223 киһи эчэйдэ. Үгүс өттө сааскы халтараантан. Онон билигин сэрэхтээх сылдьар уонунан ордук. Павел Никифоров, Илларион Федоров, Дьокуускай, Вести.